sõja alguses mul oli kutse kodus, et ilmuda 3. juulil näituse väljakule, kus ega ei olnud. Ja vend ütles, et kusagile sa ei lähe, et võtad seljakotti ja paned sul moona täis ja lähed metsa. Ja siis ma läksin metsa. Vend tõi mulle toitu sinna ja ju üksinda. Ja siis lõpuks, kui teiste sõpradega kokku sain, siis kes olid ka metsa läinud, algasid venelaste Ärnasalk tuli kusagile seal lähedale maale, algasid rünnakud seal soos ja rabas ja meil tuli metsast välja tulla. Igaüks siis varjas ennast nii, kuidas juhtus. Siis ma elasin õemehe lakas, kuuri lakas natukene aega ente sees, siis ma elasin natukene aega oma toa lakas, kui tema pidi ka välja minema. Temal tuli ka mobilisatsiooni käsk. Niimoodi kestis see seik umbes 6 ja 23 päeva. Ja siis lõpuks tulid sakslased sisse ja lahkud Eestist. No see otsus tuli väga äkki tegelikult, sest Soomest tuli üks paat. Ja ma arvan, et me lahkusime 23. augusti öösel. Ja kogu see rannavalve Salk, mis seal meil külas oli, noored mehed kõik läksid selle paadiga minema. Ja siis ma mõtlesin, et mis mina siis sinna tilkuma jään, sest ma ootasin kogu aeg generalkuberneri sealt, kui mingisugune asutus oli, kas ma ootasin, kas ma olen saanud õpetaja kutset edasi pidada või kuna seda otsust ei tulnud. Ja siis ma tegin otsuse lihtsalt, et lähen Soome. Ja see oli kõik. Aga meie pere tuli kõik Eestist ära, sest meil olid oma paadid. Meil olid kaks paati, vend kasutas ühte paati Soome poiste ülevedamisega Eestist Soome. Väikse paadiga tulime Raumalt otse Rootsi väikse kalapaadiga, sest suur paat oli liiga pikk, et seda vaguni platvormile panna. Me asusime Raja jõel, mis oli üks piiripunkt Venemaa ja Karjala kannasel, Venemaa ja Soome vahel. Meie jäägri jõuk asus seal jaama all, maa all. Me olime seal punkris, mis oli umbes sama suur kui see ruum siin, aga 10 meest elas seal sees. Meil olid voodi asemel olid meil lavatsid ja siis kahekordsed. Nii et 5 meest magas all ja 5 meest magas üleval. Ja siis tulid lutikad sisse. Aga siis me kutsusime Punaarmee ründas meid. See oli väga koomiline, sest et me olime kõik Heinamaal pikas rohu sees maa oli ja soomlase ohvitserid naersid, sest meil avati kahuri tuli ja see tuli läks üle pead, et kusagil need pommid lõhkesid, kuulid lõhkesid meist tükk maad tagapool ja soomlased muidugi olid sellega juba harjunud, et need kuulid, mis vinguvad, need ei tapvad, aga meie olime kõik seal rohus, olime kõhulid ja läbimärjad. Nii et see oli koomiline rindel. No peamiselt oli tunnis, oli vahipostil käia ööseti ja päeval ka muidugi. Päeval oli niisugune asi, et rindelõik oli, venelast olid teine pool jõge ja see Rajajõgi oli sealt umbes 40 meetrit lai ja siis nemad istusid teises jõekaldas ja meie istusime öös jõekaldas. Ja siis, kui sa liiga kauaks pead üles jätsid, siis said vastu pähe ka lasu pähe, sest et meil olid ka täpsusküssid, kes vaatasid neid venelasi passisid. Minu ülesanne ei olnud, mul oli
täpsuskütt ma ei olnud nii hea laskja. Aga asi läks tõsiseks, kui see venelaste suurrünnak algas Karjala kannusel, sest et me kaotasime peaaegu pool oma pataljonist 2 päeva jooksul. Päris selgesti meeles, sest meid rivistati, see oli nii kummaline. Räägiti seda, et autod korjavad teid üles, aga autodega me ei saanud kuigi kaua sõita, sest et meie lennukite tule alla. Ja Vene lennukid olid õhus igal pool. Ja ikka tuli hakata mööda jala marssima ja öeldi, et tuleb soomlastega ühendus võtta. Aga soomlasi polnud enam kusagil. Soomlased olid kõik laiali läinud või puruks pekstud. Tulime sealt läbi, sest meie Vändrik oli otsustavõimeline mees ja venelast karju Ruukiver ja meie Spergel ja Ruukiver karjus vastu, ütles Päälevan pojad ja tulime topelt üle maantee 2. Nii et käsitsi olime venelastega koos seal. Käsitsi. See oli lähivõitlus. Püssipäradega sai löödud. Polnud aega lasta ega laadida.